Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уагӕвӕрд йӕ тыхы бацыд. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн гом ӕрцыд паддзахадон арӕн. Иуварс ӕрцыд хицӕн цардуагон проблемӕ. Бибылты Анатолий фембӕлд Цӕгат Ирыстоны «Газпром-ы» генералон директоримӕ. Историон нысаниуӕджы бынӕттӕ рӕзгӕ фӕлтӕр зонад-иртасӕн институты кусджытимӕ уадзынц басгӕрстытӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн байгом арӕн. Ацы ӕхсызгон хабармӕ не мбӕстӕгтӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, уымӕн ӕмӕ Транскамы фӕндаг у иунӕг, кӕцы иу кӕны Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерациимӕ. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, фӕндаг ӕхгӕд кӕй ӕрцыд нӕ республикӕйы территорийыл пандемийӕ ма апарахат кӕныны нысанӕн. Уӕрӕсе байгом кодта Хуссар Ирыстонимӕ паддзахадон арӕн. Ацы уагӕвӕрдыл йӕ къух бафыста Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдар Михаил Мишустин. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет хъусын кӕны, зӕгъгӕ, ацы аз 15 сентябры сӕрмагонд уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ нӕ дыууӕ бӕстӕты ӕмбӕстӕгтӕн ист ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн паддзахадон арӕны сӕртыл ахизыны карантинон мадзӕлттӕ. Уыимӕ иумӕ ӕртыккаг бӕстӕты ӕмбӕстӕгтӕн арӕны сӕртыл ахизыны хъуыддаг баззад ӕнӕаивгӕйӕ, цалынмӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕлон органтӕ сӕрмагонд уынаффӕ рахӕссой, уӕдмӕ. Уымӕ гӕсгӕ уыдон хъуамӕ адарддӕр кӕной нӕ бӕстӕйы территорийыл уӕвыны бары документтӕ. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, нӕ бӕстӕйы Уӕрӕсеимӕ цы иунӕг фӕндаг бӕтты, уый ӕхгӕд кӕй уыд ацы аз уалдзӕгӕй фӕстӕмӕ. Кусӕм в обычном режиме. Пробка тедтаджы нӕ, мӕнӕ кӕд ныддиссаг кодтой, уӕд ам ӕфтауджын, ӕфтахӕнтӕджын ис. Спокойно хизынц машинӕтӕ, куыд грузовиктӕ, афтӕ легковойтӕ дӕр. Документтӕ, права, техпаспорт ӕндӕр ницы нӕ цӕуынц сӕрибарӕй сӕ фӕндагыл. Ныронг Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн Уӕрӕсемӕ ацӕуӕн уыд ӕрмӕстдӕр ӕмбӕлон органтӕм развӕлгъау фехъусын кӕныны фӕстӕ. Фӕстӕмӕ рыздӕхгӕйӕ та хӕсджын уыдысты карантинон мадзӕлттӕ сыххӕст кӕнын, кӕцытӕ сын ӕвзӕрын кодтой зындзинӕдтӕ. Ныр уый систой, фӕлӕ уӕддӕр ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕдасдзинады домӕнтӕ. Афтӕ ма сног автобусон бастдзинад дӕр банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ бӕлццӕттӕ ласыны ӕргътӕ кӕй нӕ фӕзынаргъдӕр сты. Бязырты Стелла, Гӕззаты Еленӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Иуварс ӕрцыд хицӕн ӕмбӕстӕгты цардуагон проблемӕ. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕй Цӕгат Ирыстоны йӕхи цӕрӕнуат кӕмӕн ис, уыдонӕн пандемияйы аххосагӕй фадат нӕ уыд рӕстӕгыл сӕ фиддонтӕ бафидынӕн ӕмӕ сын уый ныхдуртӕ сӕвзӕрын кодтаид паддзахадон арӕны сӕртыл хизгӕйӕ. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ «Газпром» Межрегионгаз Владикавказы генералон директорӕн сӕ бадзырды фӕлгӕтты фарст скъуыддзаг ӕрцыд. Президент Бибылты Анатолий бахатыд «Газпром» Межрегионгаз Владикавказы генералон директор Козаты Аламмӕ, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн ныхмӕ дуртӕ ма уа, паддзахадон арӕны сӕртыл хизгӕйӕ. Уый тыххӕй реструктуризацигонд ӕрцӕуой сӕ газы фиддонтӕ. Пандемияйы фӕстиуӕгӕн сын ацӕуӕн кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ. Бибылты Анатолий Козаты Аланимӕ фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацимӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты. Мӕнмӕ ӕрбахатыдысты бирӕтӕ, кӕцыты тыхсын кӕны коммуналон лӕггӕдты бафидыны фарст. Адӕм тыхсынц, зӕгъгӕ, паддзахадон арӕн бакӕныны фӕстӕ уыдонӕн сӕ бон не суыдзӕн ӕвӕстиатӕй сӕ хӕстӕ бафидын. Ӕз бахатыдтӕн Кодзаты Аламмӕ, цӕмӕй ӕркӕсой не мбӕстӕгтӕн газы хардзы фӕдыл хӕстӕ среструктуризаци кӕнынӕн фарстмӕ, кӕцытӕ сын фӕзындысты карантины рӕстӕджы, банысан кодта Бибылты Анатоли. Пандемия коронавируса создала проблемы для многих наших граждан, в том числе для тех, которые имеют имущество на территории Северной Осетии. Они не могли выехать в Северную Осетию для того, чтобы оплатить свои коммунальные услуги, поэтому сейчас они боятся, что у них могут быть проблемы в том числе и на границе, с выездом, с переездом через российско-гостинскую границу. В связи с этим вчера Анатолий Ильич встретился с главой компании «Газпром» Межрегионгаз Владикавказ Аланом Кодзаевым. Он изложил эту проблему. Загъдӕуыд ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, газы хардзы фӕдыл фиддонтӕ фӕстӕдӕр бафидӕн уыдзӕн ӕмбӕстӕгты фыстӕй бадӕтгӕ куырдиатмӕ гӕсгӕ. Кудзаты Алан дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, компани «Газпром» Межрегионгаз Владикавказ цӕттӕ у Хуссар Ирыстоны цӕрджыты фарс балӕууынмӕ ӕмӕ ӕркӕсдзӕн закъоны фӕлгӕтты алы вариантмӕ дӕр. Руководство компании пошло навстречу. Они сказали, что рассмотрят возможность реструктуризации задолженности по коммунальным платежам. То есть у граждан не должны возникнуть после этого решения проблемы на границе, и они смогут выплатить свои коммунальные услуги в течение какого-то определенного времени. Они сразу как бы от них требовали без вмешательства президента. 15 сентябры байгом Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ паддзахадон арӕн, кӕцы ӕхгӕд ӕрцыд дӕсӕм майы. Уый сӕхгӕныны фӕстиуӕгӕн нӕ республикӕйы цӕрджытӕн, кӕцытӕн сӕ фылдӕр картотӕй нӕ пайда кӕнынц, фадат нӕ уыд, Цӕгат Ирыстоны территорийыл сын цы сӕрмагонд цӕрӕнуӕттӕ ис, уыдон коммуналон лӕггӕдтӕ бафидын. Ацы рӕстӕджы цы хӕрдзтӕ сывзӕрд, уыдон гӕнӕн ис ӕмӕ суыдаиккой исады ӕрцахсыны ӕмӕ паддзахадон арӕны сӕртыл ма ауадзыны аххосаг. Тыбылты Эльвира Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Республикӕ Никарагуайы президент Даниэль Ортегайӕн Республикӕ Никарагуайы хӕдбардзинады боны цытӕн. Уым дзырдӕуы, ацы бон у уӕ адӕмы иудзинады символ, кӕцытӕн сӕ бон ссис национ кад ӕмӕ хуыздӕр фидӕны сӕраппонд сӕ бартӕ бахъахъхъӕнын. Ныры рӕстӕджы бӕстӕ ӕдӕрсгӕ размӕ цӕуы, ӕндидзы экономикӕ хуыздӕр кӕнын цӕрджыты цардуавӕртӕ. Республикӕ Никарагуайы адӕмӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы сабырад, амонд ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Абон нӕ республикӕйы сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц дыууӕ ведомствойы санитарон-эпидемиологон службӕ ӕмӕ хъӕды хӕдзарады кусджытӕ. Уый тыххӕй сын раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг уыдонӕн загъта ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ис сын егъау историон нысаниуӕг. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ссардӕуыд ӕхсӕрдӕсӕм ӕвддӕсӕм ӕнусы ингӕнтӕ ӕмӕ сӕрмагонд экспедицийы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ фӕнд у ацы бынаты археологон басгӕрстытӕ ӕрӕвналынмӕ. Банысан кӕнын хъӕуы скъоладзауты хайадистӕй ахӕм экспедици организацигонд кӕй ӕрцыд фыццаг хатт. Археологион экспедицийы сконды чысыл академийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой республикӕйы ӕвӕрд бынӕттӕй сӕ иу. Ацы бынаты сын бынӕттон хъӕдгӕс равдыста ӕмӕ радзырдта ныры онг бӕрӕг чи нӕма уыд, ахӕм ингӕнты тыххӕй, кӕцыты ныры онг ничи сахуыр кодта ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ уынгӕ дӕр ничи ма фӕкодта. Экспедицийы сконды уыдысты зонад-иртасӕн институты кусджытӕ сӕ директоры сӕргълӕудӕй. Цы ингӕнтӕ ссардтой, уыдон истори хӕццӕ кӕны суанг ӕхсӕрдӕсӕм ӕвддӕсӕм ӕнустӕм. Развӕлгъау зонӕнтӕм гӕсгӕ растдӕр ацы рӕстӕгмӕ хауынц дурӕй арӕзтадтӕ. Зӕххыл ӕмӕ ма зӕххы бын цы ингӕнтӕ ис, уыдон сты дойнаг дурӕй амад ӕмӕ чъырӕй сӕрст. Иуӕй-иу рӕтты къултӕм бахъахъхъӕд ӕрцыд сӕ фыццаг хуыз. Гаглойты Роберты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы бынатӕн гӕнӕн ис ӕмӕ фыццагдӕр уӕд хъахъхъӕнӕн нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ бӕрзонд бынатӕй кӕсгӕйӕ ком зыны ӕнӕхъӕнӕй. Это крупный комплекс какой-то. Сейчас я уже ознакомился, я уже феннакаю, которого из КМС зафиксирован не Да, ну это посмотреть надо. Мах советон на такие вещи обращали внимание, вместо тяжелого, вот подкани тетме ахшам, брат, удон гулят кутты, фиксация, правда, фиксация кутты, истейджи надпись куди, допустим. Фӕстӕдӕр развӕдсгарӕн экспедицийы рӕстӕджы зонад-иртасӕн институты кусджытӕ ссардтой хъахъхъӕнӕн сисы пырхӕнтӕ дӕр. Ацы хъуыддаг бабӕлвырд кодта ацы бынаты ӕцӕгӕйдӕр кӕй уыдысты ахсджиаг стратегион арӕзтадтӕ. Ацы арӕзтӕдтӕ уӕвынад кӕнынц денджызы ӕмвӕзадӕй 940 метры уӕлдӕр. Скъоладзауты хадисӕй ахӕм экспедици организацигонд ӕрцыд фыццаг хатт, фӕлӕ ахуыргӕнинӕгтӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ уыдон цӕттӕ сты дарддӕры базгӕрӕнӕдтӕм ӕмӕ ног цаутӕ базонынмӕ. Мы послушаем сегодня наших ученых, они сделают выводы, склепы ли это, хотя он их считает сам склепами. И вот я посчитала нужным сделать вот такое интересное начало учебного года, учитывая то, что учебный год у нас был фактически скомкан, мы не смогли претворить в жизнь все, что мы хотели сделать, и потому решили старт новому учебному году дать каким-то интересным, до сих пор не сделанным делом. И вот это так у нас получилась первая наша археологическая разведывательная экспедиция. Ныридӕгӕн ахуыргӕнинӕгтӕ раразмӕ кодтой фӕндон, цӕмӕй уыдон дӕр командировкӕйы ацӕуой геологтимӕ иумӕ, кӕцытӕ фӕнд кӕнынц ӕввахс рӕстӕджы ацы бынатмӕ ӕрбаздӕхын ӕмӕ археологон къӕхтытӕм ӕрӕвналын. В таких экспедициях по Южной Осетии, думаю, нужно участвовать. Они очень интересные. И наша республика совсем мало изученная. И думаю, что нам нужно развивать и эту структуру. Также по Южной Осетии есть очень много интересных мест, в которых должен побывать каждый, кто считает себя осетином. Бакӕнын хъӕуы стыр базгарӕн куыст разбӕлвырдгӕнӕнтӕ рабӕрӕг кӕныны фӕдыл. Гӕнӕн ис ӕмӕ ма ам ноджыдӕр ссардӕуа цымыдисон чи уа, ахӕм ӕндӕр историон объекттӕ дӕр. Бязырты Стелла, Плиты Яна, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Фылдӕр кӕны хӕрзарӕзт уынгты нымӕц. Азы кӕронмӕ нӕ горӕты хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой аст уынджы. Ныртӕккӕ аразджытӕ кусынц хицӕн районты, сӕ иу Нӕузӕххонты уынг, кӕцы рагӕй фӕстӕмӕ дӕр уыд цалцӕгкӕнинаг. Аразджытӕн абон уынг саразын цы бантыст, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Ацы бонты Цхинвалы ӕрӕвналдзысты уыцы-иу рӕстӕджы ӕртӕ уынджы асфальт кӕнынмӕ. Уыдонӕй уӕлдай ма фӕндӕгты аразджытӕ цӕттӕ кӕнынц ноджыдӕр дыууӕ уынджы. Афтӕмӕй ацы мӕй кӕронмӕ фондз уынджы арӕзт ӕрцӕудзысты капиталонӕй. Уый фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты тротуарты хӕрзарӕзтадмӕ. На сегодняшний день мы можем сообщить, что работы ведутся по пяти улицам. Это улица Торговая, улица Табуева, улица Кима, улица Героев. Также приступили к работам по улице Белинского и 2 дня назад приступили к работе по улице Революции. По этим улицам можем сообщить, что касательно улицы Табуева и Торговая и Кима, там уже работы выполнены процентов на 80. Осталось уложить асфальтобетонное покрытие и покрытие из брусчатки на тротуарах. Фӕндагаразджытӕ сӕ фӕнд у ӕппӕт куыстытӕ дӕр графикмӕ гӕсгӕ сыххӕст кӕнын ӕмӕ кусынц ӕнӕулӕфт бонтӕй. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц цалдӕр бригадӕйы. Уыдон сӕйраджыдӕр сты бынӕттон цӕрджытӕ. Куы бахъӕуы, уӕд та хицӕн специалистты ӕрхонынц республикӕйӕн ӕддейӕ. Работы ведутся качественно, стараемся вести их в срок, вовремя, чтобы сдать эти работы. К сожалению, в этом году так получилось, что к работам мы приступили очень поздно по причине того, что устройство инженерных сетей на этих работах, работы по устройству инженерных сетей начались не своевременно. Этому способствовали объективные причины, связанные с пандемией коронавируса. Но все же и РГУП-водоканал, и мы, в свою очередь, постараемся, чтобы эти работы завершить в этом году, сдать их в эксплуатацию в этом году. Ацы аз инвестицион программӕмӕ цы уынгты арӕзтад хаст ӕрцыд, уыдонӕн сӕ егъаудӕртӕй иу у Нӕузӕххонты микрорайон. Горӕты ацы район у, бирӕ адӕм кӕм цӕры, ахӕм уынг, ӕмӕ цалцӕг никуы ӕрцыд суанг советон дугӕй фӕстӕмӕ. Ныр уый хӕрзарӕзтмӕ ӕрывнӕлдтой цалдӕр мӕйы размӕ. Фыццаг этапы уал водоканалы кусджытӕ раивтой зӕххы бын инженерон хызӕгтӕ. Куысты чысыл къуыхцытӕ фӕзынд ацы уынгыл электроэнергийы хызӕгтӕ зӕххы бын кӕй цӕуынц, уый фӕстиуӕгӕн. Ныр ам кусынц энергетиктӕ дӕр. Ацы куыстытӕ куы фӕуой, уӕд та фӕндагаразджытӕ ӕрывналдзысты къахӕн куыстытӕм ӕмӕ азы кӕронмӕ уынг ӕнӕхъӕнӕй асфальтгонд ӕрцӕудзӕн. Все идет по графику. Проблемы у нас возникали с материалами, которые мы завозили из нее, потому что каждый раз вот из-за этой дороги приходилось ждать много времени, в связи с чем и объекты наши простаивали. Но мы постарались вот в то время, которое, вот, которое у нас было, которое, время, которое пока что мы не работали, мы постарались вот это время максимально использовать для того, чтобы полностью все материалы закупить, привезти их на склад и чтобы все они имелись. Ацы аз нӕ горӕты уынгтӕй капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзысты аст уынджы. 2021 азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ноджыдӕр 25 уынджы. Рӕхджы кӕронмӕ фӕуыдзысты Плиты Арон, Белинскийы, Революцийы, Табуйы фырты, Базарадон, Кимы ӕмӕ Нӕузӕххонты уынгтӕ. Стӕй ма Хъайтарты уынгыл ӕстдӕсӕм сабидонӕй Шанхайы микрорайоны ӕрдӕм фӕндаг дӕр. Четкоты Регина, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ аразынц Залда ӕмӕ Гӕбӕраты хъӕуты хсӕн хид. Уый уыд аварион уавӕры ӕмӕ йӕ уалдзӕджы дон раивылд фӕласта. Ныр йӕ бынаты къуыримӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕфсӕн бетонӕй фӕтӕн хид. Уымӕй уӕлдай ма сцалцӕг кӕндзысты хъӕумӕ фӕндаг дӕр. Бетонный конструкциятӕй у, мӕ къуым ӕнӕхъӕнӕй райхалӕм, сдемонтаж кӕнӕм. Мӕ фӕстейӕ ноджы бафтаудзыстӕм, ме уже куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Пӕтӕн дӕр фӕкӕндзыстӕм, мӕ фӕфидардӕр кӕндзыстӕм. Йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ бауарзта хъӕдырмӕгимӕ архайын, алыхуызон ӕрмӕджытӕ дзы аразын. Ахӕм зӕрдӕргъӕвд лӕппуйыл рӕзт Тотраты Витали. Уӕлдай ӕхсызгондӕр ын вӕййы зӕронд хӕдзарон мигӕнӕнтӕн ног цард куы балӕвар кӕны, уый. Виталимӕ йӕ архайды бирӕ рӕсугъд фӕндтӕ ис, ӕмӕ сӕ нӕ басусӕг кодта науӕдзхӕссӕг Оттаты Аленӕ дӕр. Хӕдзарон дзаумӕттӕ реставраци кӕнын ӕмӕ уыдонӕн ног хуыз раттыныл Тотраты Виталий кусы 40 азы. Уый ацы дӕсныйадыл сӕрмагонд ахуыр нӕ райста, фӕлӕ йӕ фыдмӕ каст ӕмӕ сахуыр. Уый ацы куыст кодта, ӕмӕ Виталий дӕр йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ бауарзта хи къухтӕй исты аразын, хъӕдырмӕгимӕ архайын, алыхуызон ӕрмӕджытӕ дзы аразын. Скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕддӕр цымыдисимӕ цыд фӕллойы уроктӕм, ӕмӕ ныр йӕ дӕсныйадыл у ӕнувыд. Ӕм йӕм ӕвзӕрын кӕны разӕнгарддзинад. Ивгъуыд рӕстӕджы зӕронд, алыхуызон хӕдзарон дзаумӕттӕн ног хуыз, ног цард сын раттын ссис йӕ царды мидистӕй сӕ иу. Уӕлдай ӕхсызгон та йын уӕд вӕййы, ӕмӕ йын йӕ закъазгӕнджытӕ райгондӕй куы баззайынц йӕ куыстӕй. Диван реставрировать кӕнын креслотӕ, бандӕттӕ. Ну, машина шедарикядит кӕни, касаться кӕни. Навек мы больше месарит хагона балханай я материал. Материал ивен и комплекте на балханжина, не выгодно комплект. Кулхана ткон балхана и дас комплекте на сах бит хетл хада. Фодот на ивши, все закай, все закай. Тара навек чендер Зерун нмакомаре холон эстинаг исарозен. Навек навек бойтем исарозен. Фодот нендер берге стилерсих койтела. И фодот най. Йе рмадзы ӕппӕт куыст дӕр Витали аразы йӕхӕдӕг. Цы хъуымац равзары, уый бахуыйы ӕмӕ уый фӕстӕ бакӕны хӕдзарон дзаумайыл. Уый бирӕ рӕстӕг куыста Цхинвалы хъӕдкуысты комбинаты. Уый фӕстӕ цард республикӕйӕн ӕддейӕ. Фӕлӕ уым дӕр йӕ уарзон хъуыддаг нӕ ныууагъта. Йӕ куыстыл дзургӕ банысан кодта, зӕгъгӕ дзы исы стыр ӕхцондзинад. Ермадз аразынмӕ Тотраты Виталий рывнӕлдта 5 азы размӕ ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, йын ӕнцон нӕ уыдис, фӕлӕ царды ӕнцон ницы ис. Ӕппӕтыл дӕр хъӕуы фыдӕбон кӕнын, ӕмӕ дын рауайдзӕнис уӕд. Иу хӕдзарон дзаума реставраци кӕныныл уый бахъӕуы 3-4 боны. Ӕппӕты зындӕр йӕ куыстыл нымайы зӕронд дзаума арӕхстгай райхалын. Уымӕн йӕ хъуымац рахицӕн кӕнын, стӕй иуыл цымыдисон та вӕййы йӕ рымбырд кӕнын. Куысты цыгыл зындӕр у мӕнӕ йӕ райхалын, скульптора колония. Я комос райхалын, вен Это был кен. Лагер уже интерес вен байдо. Мӕнӕ стерроджини мӕ. Чичера хаве дуже мене дер хызгол вен байдо киарас байдо. Стака масар удон дер довольный вен байдо. Чи дер межин не нужны. Да ухтефернейдер. Тотраты Виталийы фӕнд у, цы хъуыддагыл хӕст у, уый ноджыдӕр рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ цӕнгты тыххӕй йӕ куыстӕй адӕмӕн ӕхцондзинад хӕссын. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 2, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5, ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.